pozo hapo hapo. Eso duro, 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 biscuit vago. Hapo hapo. Pero... Ven, inclina. Jaldi. Pero me estiré. Ah, yo no. El otro yo. Ubaro apuso, apuso, apuso. Apu, apu, tamne apu lo. Bas le jao, jao. Lo paat le jao. Apu, apu, tamne apu lo. Lo, tamne le jao. Apu, apu, kya ma hu karo jo tamne apu lo paat le. Lo. Nahi rot li le. Lo, bas. Kya ma dhiyo di khao jo tamne. ઉભારો ઉભારો તોફાન કેમ કરો તમે લો તમારે જોઈએ એટલી લઈ લો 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 લઈ લો જેટલી જોઈએ એટલી લઈ લો બસ લઈ લો લઈ જાઓ લો જોઈએ એટલી લઈ લો તમે તારે બિંદાસ લો ગુરુ જો કોઈ તમે એવું કહેશો કે બોલે છે જો પેલા લોકો આપડે બિસ્કીટ